What is the French verb for to attach? A. Attacher. B. Associer. C. Assigner. Et la bonne réponse est A. Attacher. What is the French verb for to escape? A. Échouer. B. Éclaircir. C. S'échapper. Et la bonne réponse est C. S'échapper. What is the French verb for to order? A. Commenter. B. Combler. C. Commander. Et la bonne réponse est C. Commander. What is the French verb for to pass? A. Démissionner. B. Dépasser. C. Déménager. Et la bonne réponse est B. Dépasser. What is the French verb for to hire? A. Élever. B. Éliminer. C. Embaucher. Et la bonne réponse est C. Embaucher. What is the French verb for to increase? A. Accueillir. B. Accroître. C. Accélérer. Et la bonne réponse est B. Accroître. What is the French verb for to weaken? A. Affecter. B. Adhérer. C. Affaiblir. Et la bonne réponse est C. Affaiblir. What is the French verb for to condemn? A. Condamner. B. Confirmer. C. Consommer. Et la bonne réponse est A. Condamner. What is the French verb for to suffocate? A. Étouffer. B. Établir. C. Essuyer. Et la bonne réponse est A. Étouffer. What is the French verb for to upset, distress, disturb? A. Bosser. B. Bouleverser. C. Borner. Et la bonne réponse est B. Bouleverser.